Agparintumeng. Kararag di kinakatali. O Diyos, ang manakabalin amin, kinagnanayon ng Apo. Bigbigyan mi nga napno niyaman ti kinamang asim kadakan. Ket aminen mi nga si Papa kong babadag iti pagkasapulan. Ikarini ti panagtalek mi ken ka, ken ti tunggal maysa. Iti sigagagar nga nakin. Sungbatan mi dayab mo magbalin ngadalan babaen ti panangguli mi ti biyag mi. Amay tulad ken Kristo. Amumi nga dahito yung ayab mo, kalikaguman ang balin kami akatelek mo, kadagiti parahon. Kas katalek mo, awaten mi nga napman yaman dagiti parabon, ipateg kenuseren mi da itinainsiriban awagas. Iburay mi ida ti si ayat kadagiti pada mi atao, ket isubli mi ida makay-ayat ken ka. Ikumit mi dagiti bagbagi mi idagtultuloy nga panakatubay mi kas katalek mo. Kas tamet nga kagumaan mi nga awisen dagiti daduma, ngagbalin a katalek mo. O Diyos sa manakabalin amin kinagnanayon nga Apo. Dawaten mi takas iti panangirugim daytoy nasayat a kananakyam kada kami. Itong palpumetlaeng ken Kristo nga anak mo ken apumi. Amen. Apo San Jose, ken Apo Santa Maria, nang italkan ni Diyos, ti bubugtong anak na, kakaasin na kami. Agtugaw ka. Dagiti intensyones nga naawat ti daytoy nga misa. Panagyaman nga daton dagiti sumadanan. Bonifacio Borillo and family, Danny Montero and family, Janelle Ann and Gabriel, Austin Bandin, Melchor Cesar Llanesa, Mr. and Mrs. Joy Bizares and family, Jerlane Bragas and family, nagaputi may isang pamilya, Ricky Batino and family, Jovita Takata and family, Nulet Annabel and family, Lawrence Lipwood, can may isang Thanksgiving special intention offered by Ryan J. and Majulier. Panangikapaas si Karawara iti sumaganad. Arthur Alagaw, Lilia Alagaw, kaya namin ngamin minatay ti Familia Alagaw, Regino Borillo, Ernesto Beleno, Jacinta Rafael, Pedro Cabalbag, Carolina, Rodolfo Mailet, Joseph Batino, Concepcion Capos, ken amin minatay ti Batino, ken Sequera, Federico Takata, Juaning Ballesteros, Maria Ballesteros, Conrado Palekpek, ken amin minatay ti Familia Palekpek, Sixto Bringas, Gregoria, Polio, ken Nemesia, Wilfredo Rubigo, Paterno Pacano Sr., Wilfredo Pacano, ken amin minatay ti Lumigo ken Pacano. Para karagiti minatay ti Familia Palekpek ken Juferio, Junel Pilar, Jesus Pilar Adela Pilar, Rodrigo Barrera, Leonila, Rodalyn Barrera, Rodolfo Francisco May Benedicta, Luis Mailet, Martina Floro, Rodolfo Adelaida, Virginia, Cotelio, ken amin minatay ti Familia Mailet, Arcadio Advincula, Resti Advincula, Jovencio Torquesa. Para karagitiam amin minatay ti Familia Advincula, Bernardes, Pinzon, Pongrad, ken Tadeo. Julieta Pariñas, Benedicto, Efren, ken amin minatay ti Familia Pariñas. Gina Bisquera.
Misa de Gloria para kay ni Baby Angel, ken Archie de Lona. Ken Misa de Gloria para kay ni Bernard Cabalbag, Angeline Rosalino Beleno, ken Nita. Ken love offering from CFC Bidigan Unit. Kas pag-amo tayo kakabsat nga itinasantuan nga misa ket isu iti kangatuan nga kita ti panagdaydayaw. Rumbay nga rod nga tunggal sumrek kayo iti simbaan, may palagip ko mga kanayon kada tayo nga ti simbaan ket balay iti Apo Diyos, ken lugar nga pagkararagan. May sa lugar nga nasantuan. Rumbay nga rod nga marespetar iti balay iti Apo, may pakita daytoy babayantin tayo panangidep kadag iti cellphones tayo, ken tapno may sa tayo, tintay panagdaydayo iti Apo. Ken tintay panagbado, wenno panagarwat, iti disente ang may kanatad iti matang iti Apo. Agyaman imi Apo iti kooperasyon. Intay rambakan ita tinindaklan, ken nangayed a fiesta ti panakay parangarang iti Apo. Numan pay daytoy ket dati lang rambakan iti depaar iti daya ti simbaan tayo. Iti simbaan tayo ditoy depaar iti laod rambakan na laeng ti panakayanap ni Kristo akas maysa nga basing nga ubing. Ngem ti simbaan ti daya ket rambakan na ti dadating ni Jesus akas maysa nga Apo ken mangisalakan iti amin. Daytoy nga kay papanan, ti kayat ita iti fiesta nga rambakan tayo, iti daytoy kalda. Ni Jesus ket imay, tapnoy salakan na, ken mangted iti biag iti amin. Awan iti may patpatli, wenno may dumduman na. Sapay kuma, tati amin ket maddaan ni Jesus, as sibibiyag iti baet tayo. Dagi sponsor ti misa tayo ket dagiti Couples for Christ, isuda pa yan iti mangidaulo ti panagkanta. Tumakder tayo ket kahit sa rabwen ni Kristo iti naragsak akan kanta.
Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Hasta kumamen kento. Kakabsat bigbigyan tayo dagiti basbasol tayo ket idaton tayo idaamin iti Apo agdawat tayo iti pamakawan na ken iti panangaasi na kada tayo. Agkompesara iti Diyos sa man nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tatsya nakabasula iti panunot sa aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi na kuma, tiapos. Kaasya na tay kuma, timan nakabalin na Diyos, ket kalpasan, tipan nakapakawan. Dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon.
sikat, ikanatan, itimpuyo, di Espiritu Santo. Gloria ti Dios Ama, gloria ti Dios Ama, gloria ti Dios Ama. Kumararag tayo. O Diyos, itangal daw, imparang mo ti anak mo, kadagiti nasyones, babaen ti may sabit tuen. Ipaay mo kadita da kami, ang makaammon ken ka, babaen ti pamati. Makita minto tanaimnas adayag mo sa dilangit. Gapo ken apo mi a Heso Kristo nga anak mo, iso ang magipagbiag ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos iti agnanayon nga awan ingkana. Iti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kumangon ka, Jerusalem, ket agranyag ka, akas sinit. Ranyagan na ka, tidayag ti Apo. Inasipngit to ti pangbungon kadidad luma nasyon. Ngamken ka, agranyag to ti silaw ti Apo. Addan to ken ka, tidayag ti kaadana. Masideg to, dagiti pagilian, silaw mo, umaytomet, dagiti ari, iti sisingising, ti baro, ang aldaw mo. Iwaras mo ti matam, ket makitam ti mapaspasama. Agumong dagiti tattao, tapno agawid da. Pagapunto iti adayo adaga, dagiti lalaki nga anak mo, maubanto akas laubing, dagiti babae nga anak mo. Makitam to daytoy, ket mapnukan to iti rago, agtigerger kan to, tinagpaigduma, aragsak mo. Mayagtuken ka sa likuan iti nasyon, agapunto ti balasyo ti taaw, ti kinabaknang dam. Tinangpangen tumayto ang kamelyo, manipod midyan ken efa. Agapudan to iti jay seba, amang ieg iti balito ken insenso. Pakamunto, dagiti tao, dagiti nindaklan nga aramid ti Apo. Isaw ti Apo. O Diyos, isuron ti ari amang kong nga awan idumduma na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo kenkwana, tapno ito rayan na asililinteg dagiti tattaon, ket ikalintegan na dagiti may dadanes. Agari kuma ti kinalinteg, bayad ti panagbiag na, ket agpaot kuma ti rangay, agingga nga aglidem ti bulan. Agturay to manipod iti maysa baybay, agingga iti sabali, manipod karayan Euphrates, agingga iti ungto ti daga.
Agisabot to ken kuana dagiti ari ti Espanya ken dagiti purpuro. Iekto dagiti ari ti Arabia ken Ethiopia iti datunda. Agrukbab to dagiti amin nga ari ken kuana. Agserbin to ken kuana dagiti amin a pagilian. Arayaten na tinapanglaw nga umawag ken kuana, kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi ka dagiti nakurapay ken nakapoy, isalakan na tibiyag dagiti makasapul. Dito may basa na adaw ti surat ti San Pablo kadagiti taga Efeso. Awan dua-dua nadamag yon ababaen ti parabor ti Dios. Inted na kanyak daytoy a trabaho maipaay ti pagimbagan niyo. Imparangarang ti Dios tinalimit a plano na ket impakaamuna kanyak. Saan at naipakamoy di daytoy a palimit kadagiti tattao. Ngem iparangaring ti Diyos, babaen ti Espiritu, kadagiti nasantuan nga apostoles ken profeta na. Daytoy ti palimen. Babaen ti Ebanghelyo, magipagtawid, dagiti hentil, kadagiti Hudyo iti bendisyon ti Diyos. Kamkameng da, iti iso metlaeng nga bagi, ket mairaman da, tiinkari ti Diyos ken Kristo Jesus. Isao ti Apo. Tiya po adda kumakada kayo. Basta kumamerken. Ti may basa na adaw itinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Nayanak ni Jesus iti Ilia Bethlehem, idjay Judea. Idiag na mga ari ni Herodes. Iti saan na nabayag kalpasan ti panakayanak na, ada mamasirib a lalaki at agadaya anapan ije Jerusalem. Sa dino tiyan tinayanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo sinaludsod da. Nakita mi ti bitwen na anagparang ije daya, ket may kami agdayaw ken kuana. Idi madamag daytoy ni Ari Herodes, nariribok iti napalano. Stamet itunggal may sa ataga Jerusalem. Inaayabat na nga rod dagiti panguluen na papadi ken mamestro iti linteg ket sinaludsod da kadakwada no sa dino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem iti Judea insong batda. Tadaytoy tin surat ti profeta.
Sika Bethlehem, iti daga ti Huda, saan asika ti kanumuan, kadagiti agtuturay iti Huda. Tatumaod to ken ka ti maysa a Pangulo, ang mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes, dagiti nga ili at agadaya, ket kinasarita na ida iti nalimed. Sinaludsod na kadakwada no kaano ti panagparang ti bituen. Iti kasta, imbaon na ida iti Bethlehem, ket imbilin na kadakwada. Inkay sapulen anaimbag ti ubing, no masarap masapulan nyo ipakamuyon no kanya, tinakmet agdaydayaw ken kuana. Imanaw da ket idiadda iti dalan, nakita damanen day di bituen na nagparang iti daya. Hasta unay tiragsak da ang nakakita iti bituen. Indaldalan na ida agingga iti nagsardeng iti nga 20 yan ti ubing. Simrek da iti balay, ket nakita da ti ubing, ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng da ang nagdayaw ken kuana. Kalpasan na, inruarda dagiti sagsagot da balitok, insenso ken mira, ket intedda ken kuana. Idi agawid da, sa bali adalan tinagnaanda, tababaen titagtagaynep, pinakdaaran ida ti Diyos, adidan agsubli ken ni Herodes. Kaabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Tayo ti may paing bawas. Ti selebrasyon tay ita, Epifanya kuna tayo. 3 Kings kunamet dagiti dadduma. Misulat na nga iso iti sa uwen na. Agsubli tayo iti original nga Epifanya daytoy. Nga dagiti naganan tayo nga 3 Kings, saan da pa'y kaanay naganan nga talo nga ari, no di kati mamasirib, nga naggapo iti daya. Ket napanda tapno sa pulenda, napanda di Bethlehem, tapno sa pulenda, sa dino ti ayan tinakayanakan. Daytoy Epifanya. Anya ay iti Epifanya. Manipod iti sa o Griego, Epifaneia, wano Epifanein. At ikayat na nga sa uwen, maiparangarang, wano may parang, panakaiparangarang. Iti istorya ti ibibisita na gito'y nga mamasirib, kat impresenta ni San Mateo iti Ebanghelyo. Ipakdaar na ti plano ni Apo Diyos. Iti panangisalakan na iti lubong, saan laeng kakabsat, nga agpaay, kanagpatingga, kadagiti tattao iti daan at tulag. Kadagiti Hudyo, katattao ni Apo Diyos, diket para iti amin at tattao iti sangalubungan. Itati dinangag tayon, iti may kado a may basa. Aan laeng nga para kadagiti Israelita, ipay ket para kadagiti hentil. Ket daytoy nga ibibisita dagiti mamasirib a naggapu ti daya, ipakaamunan kada tayo, kasaan laeng nga para kadagiti tattao ti Israel. Iya ay daytoy naiparangarang nga ari anayana para kadatayamin. Ket no lumagto tayo iti bunga daytoy nga ibibisita dagiti mamasirib manipod iti daya, ket idi agawid dan anya tinapasamak kadakwada saan dalaengen nga mamasirib nga agtangtangad iti langit nga mangkitkita kadagiti bituen kadagiti tanda aday ta tinakakitaan da iso pa'y nga tati pakanaganan da nga masirib kapuan ta kabailan da nga i-interpret dagiti makita da nga ornos dagiti bambanag iti tangatang lumampay saan da unay nga nasinunoo no ayan na dayta nga in-interpret da nga addan ti mangisalakan. So, ida agawid da kakabsat.
Parodan nga mamasirib. Anya ti sirib nga dakadakwadan. Wano kinabaknang nga inyawid dan. Timteng kadakwada. Isaan Apolos nga magatadan ken saan da nga mas baalan aragsak ken kapya. Ragsak ken kapya. Daytoy ti dimteng kadakwada. Ket inyawid da daytoy nga kinabaknang nga inawat da manipod iti naimatangan da. Nakita da kadagiti matada na mangisalakan. No, sabli tayo pa'y basit, hindi nakita da ni Apo Jesus, nagrokbab da. Inso ko da ka ni Jesus, nagitidaton da, at pipagarop da, iso iti kabaknanganen nga sagot ama itag da. Ida ito'y nga ari anayanak. Palitok, insenso, ken mira. Ngam saan gayam, ad-addapay nga nabakbak nang dan, idi agawid da. Adda kadakwada, iragsak, ken kapya, iti kaungganda. Ket idi agawid dan, daytoyin ati patyan tayon, ana pasama ken kadakwada. Uray nga ta iti dalan, nagbalindan nga misyonero, tiragsak, ken kapya. Nagbalindan nga agaw-awit ken agibingay, itiragsak ken kapya. Gingga nga, dimanon da kadagiti lugar da. Nalabit agduduma da pa itinaggapuan. Nagtutumpong dala ang ngataidin ijay Bethlehem, na duma-duma apaset iti daya. Tinaggapuan da. Ket idi agawid dan kadagiti bukod da nga gimong. Impadamag da, di damas baalan aragsak ken kapya, nga dimteng ken naisagot kadakwada. Kakabsad, iti Epifanya, ken oray iti sakbay ti Epifanya, tadagitoy liturhikal laengen, nga wagas itintay panang pabiyag, iti daydi immuna, nga yaay ni Apo Jesus ken panakayanak na kada tayo. Bumisita tayo met, iti daytoy nayanak amang isalakan. Tunggal Paskwa, tunggal agaramid tay iti Belen, tunggal agibitin tay kadagiti Christmas lights, stars, ken dumapay nga Christmas decorations. Saan kumalaeng nga holiday iti iyawag tay ditoy? Tasaan nga kasta iti ammo tayo a Katoliko. No di Paskwa, Christmas. No holiday, naindagaan laeng dayta. No Paskwa kuna tayo, may konektaren iti na Diyosan. Ken amin ngayon kada tayo, iti na Diyosan. Agsubli tayo iti Belen, iti Bethlehem, tapno agrokbab tayo, ken agdayaw tayo ken Jesus. Ket kantaan tayo ni Apo Jesus. Dayta nga tati kabailan tay laeng nga isagot ken kuana. Ngem ni Apo Jesus isagot na ikastin sagot na kadagiti mamasirib. Ket agbalin tayo metten a misyoneros na. When misyoneros itiragsak ken kapya. Ngam tunggal matpalso nga asao, wano damag nga isawang tayo. Nagbalin tayo na palso na misyonero. Tunggal pa nagulbod, tunggal pa nagswitig, tunggal pa nagaramid iti may kaniwas. Nagliday man asawen, ngam saan tayon ang nagbalin, anasaya at amang ibingay ken ni Jesus, amang isalakan, iti pada tayo tao. Imbes ngayon turong tayo idaka ni Jesus, inyaw awan tayo mat-isodan. Ipanagbasol, ket pananglaped, iti Epifanya. Wano pa na kay parangarang ni Jesus, iti lubong. Kamodyanan na, ti Epifanya, ket sawan ng ti panagparang ti Diyos, adi makita. Iso day tati ko na ni
a San Juan iti ebanghelyo, ti Diyos timmao, ti Diyos nga Espiritu laeng timmao, ket nakipagbiag kada tayo. Iso daytoy ni Jesus, irambakan tayo ita nga Epifanya. Espiritu Santo kakabsat, iso ti panagparang ti Diyos, kadagiti puspuso tayo. Ket tulungan na tayo ngagbiag, kas iti pagayatan ni Apo Jesus. Agpaidalan tayo nga ro iti Espiritu Santo. Agbalin tayo kas kadagiti mamasirib, asim marungkar iti Apo. Agawid tayo asiraragsak, kalpasan daytoy amisa, sumangpet kay kadagiti pagtaengan nyo, anapunno iti grasya. Malagip ko na ibagaksay di kada kayon, nga naggapu kay kuma nga makimisa, awitin yon ti grasya ni Apo Yesu Kristo iti unag ti puso yo. Anyo kumapukawan di tadalan ni Apo Jesus. So nga, agdardaras kay ko mga agawin, ang kay ko mga dumagdagas no mabalin, iyawid yo iti balayo, daytoy nga Kristo. Ket kalpasan nga inyawid yo ni Apo Yesu Kristo iti balayo, kadwayon dagiti miyembros ti pamilyayo, nga mangiwaragawag, nga ni Kristo ti mangisalakan addan iti biag tayo. Di kayag buteng, kandi kayag sarden, ang mangipadamag ani Kristo iso ti Apo, iso ti Diyos, ang mangisalakan kada tayo. Amen. Iwaragawag tayo, ti pamati tayo. Mamati at iti maysa a Diyos. Ama, aman nakabali namin. Anamarso iti langit kendaga. And naging amin na makita, kinapaganda. Kenti may Maysa nga Apo ani Yesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtaod iti Ama iti sakbay ti amin at tiyempo. Diyos ang nagtaod iti Diyos. Silaw ang nagtaod iti silaw. Paypayso a Diyos ang nagtaod iti napaypayso a Diyos. Nayanap saan anapas. Diyos ang masintahan. Ket gapo ken kuana, marami dagiti amin nagda. Gapo kada tayo nagtao, ken gapo iti manakaisalakan. Imulog ka nagapot sa dinang. Ket nangalay ti bagina ni Tiyan Virgen Maria. Ipanakabalin ka Espiritu Santo. Ket nagbalik ka. Kastamet anay sa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas panawagen, dagiti na santo na surat. Imulis sa dilangit, ket si tutugaw, di makanawan, ti Ama. Umay tumanen, asi dadaya, tapno kumen na, dagiti si bibiyag, ken dagiti natay. Ket ipagarian na, dinto agpatingga. Mamati akmet, iti Espiritu Santo, nga Apo, ken mangmangted, iti biyag. Iso nagtao, iti Ama, ken iti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak. Ket nagsao babaen kadagiti profetas, mamati akmet iti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolik. Ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag. Bas-bas. Namnamahin ti panagbuar dagiti Tinatay. Ken ti panagbiag ti lubong ama sakbayan. Kakabsat iti daytoy nga aldaw, no dagiti tattao manipod iti daya, ket umayag rukbab ken Jesus nga Apo, agbalin ko mga rod dagiti karkararag tayo, akas kalawa iti lubong. Ket ikararag tayo, silaw ni Kristo, agranyag ka kada kami. Silaw ni Kristo, agranyag ka kada kami. Tapno ti silaw ni Kristo ket agranyag iti amin a nasyon. Ken tapno ti simbaan ket pasangbayan na kumaida, numampay nagsusupadi dagiti kultura da. Kumararag tayo iti Apo. Silaw ni Kristo, agranyag ka kada kami. Tapno kadagitoy aldaw tayo ket agraira iti hustisya.
ket ikapya ket agsaknap iti amin aluglugan. Kumararag tayo iti Apo. Silaw ni Kristo agranyag ka kada kami. Tapno dagiti tattao ti Diyos, inda ko matimuden dagiti ununnoy dagiti amin anapanglaw, ket kaasyanda dagiti nakapsut, ket luktan puspuso ket imimada kadagiti agkasapulan. Kumararag tayo iti Apo. Silaw ni Kristo agranyag ka kada kami. Tapno dagiti mangparparigat iti Apo babaen kadagiti mangsursurot ken kuana, inda ko mamakita ti lawag ket mamatida. Kumararag tayo iti Apo. Silaw ni Kristo agranyag ka kada kami. Tapno dagiti mangbirbirok iti bitwen amang itunda ti dalan nga agturong ti Apo. Inda ko mamatuntunan ti kinaimbag ti Apo kadagiti tattao anapnot pamati ken panagayat. Kumararag tayo iti Apo. Silaw ni Kristo agranyag ka kada kami. Tapno kadagiti amin anak Kristyanuan agimong tayo, intay maadal kas kadagiti mamasirib a tao. Amang ibingay kadagiti pagbakdangan tayo iti alikamen ken panagpuspuso. Kumararag tayo iti Apo. Silaw ni Kristo agranyag ka kada kami. Intay agulime ket idaton tay met dagiti kabukbugudan tay apanggep. Kumararag tayo iti Apo. Ilaw ni Kristo agranyag ka kada kami. Diyos nga Apo mi, agragsak kami gaputan nakipagnaed ka iti den nami babaen ken Jesus nga anak mo. Agbalin ko maiso na asilaw ti biag mi, itaken iti agnanayon nga awan inggana. Amen.
Gumararak kayo kakabsat tapno dagitoy daton tayo. Makayayo da iti Diyos sa maaman na kabalin. Amin. Di ako waten ako matay beda, dun kadagiti. Ket may paayo makaydaydayang ket makayuyang ginagan. Ken kastamet ang pag-ibagan tayo, ken tigadagpuan, tinasantuan ang iglesia. Dawaten mi apo, nakitaem kad asi aayat, dagitoy isagot mi, yata saan na balitok, insenso ken mira ti idaton mi. Tudiket ni apo mi a Heso Kristo ngay patuldoda, isumet laengen ti ruknoy mi a sakripisyo. Kanawaten mi iti panagkomunyon mi, isong agbyag ya nagari iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Ti apo adda kumakada kayo, Basta kumamit. itag-ayo dagita puspusoyo. At dadan si tatagkay ti Apo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. May kariket mo ngay. Pudno unay may kari ket rumbeng, annong mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin ket agnanayo na Diyos. Taytangal daw, imparangarang mo ti misteryo ti panakaisalakan mi, iti sidong ni Kristo, tapno malawagan dagiti nasyones. Tatibugbugtong nga anak mo, idi mayakas tao amatay, ket nagtaeng iti baet mi, pinabaro na ti biag mi, babaen ti panakairanod mi iti dayag na asaan amatay. Anansata, makidanggay kam kadagiti angheles ken arkangeles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti panakaydaydayo mo adiag sarday. Santo, Santo ti Apo, Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daga, napnod at pakaydaydayama, Husana, Husana, iti kangatwa, madaydaya, di umay pinangantigapo, Husana, Husana, iti kangatwan. Santo, Santo ti Apo, Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daga, napnod at pakaydaydayama, Husana, Husana, iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka santo, ket sikatigubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod, ngay paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kendara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisakbay ayawat na, asi aayat ti bagina, tapno agtutuok. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagidi disipulos na, ket kinunan. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagig, isu amayawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida ng ala iti kalis, nagyaman manen ken ka, saninted kadagidi disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro ken agnanayo na tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao,
tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Ti cross mo, kenin iti ngarod panangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo, amay kari kami ngadda dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami, amakiranod iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kada apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anay Diyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo ng Obispo mi, ken dagiti amin na papadi ken nakonsagraran. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi, amat maturog asi inanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayo na biyag. Ket makiranod kam to ken nenggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ken nagasat a Jose nga asawa na. Kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin a sasanto, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sikakay sa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti tempuyog te Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka, man nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Datayo na balakadan, kadagiti makaisala ka na pamagbaga, yan na adalan, kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo ti agpuna.
Dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami, kadagiti amin apagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami. Ken iti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Pumi a Heso Kristo, kinunam kadagidi apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapu kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di ket ti pamati ti iglesia, ket kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti apukan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta ko met ken. Ipaaytay ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Espiritu. Adtoy ti Kordero ti Diyos, adtoy ni Apo Jesu Kristo, iso ti mangisalakan kada tayo, nagasat tayo nga inawis na iti padayan. Apo, jak may karing may kakanya, ngam ti may salaeng nga sao, papaimbagton ti kararwa.
Agparinto tayo. Kararag ti may kagagasot at 20 parokya at tinigan. Uman nakabalin kinaglanayon ng mga, nagdukukin katibiyag iken amin ako kami. Napunulag ni puspuso mitirag buken panagyaman. Gapo tanadanon mi ti may kagagasot at 20 kinakristyano mi at tagapiligan. Si Papa kong baba kami mangbigbig at si katigapo ti panakadanan mi ti daytoy paset ti panagdalya sa ti. Kas panagyaman mi ti na isang sangayan na grasya ken sagot mo. Kaya't mi idiyag ti pamati mi ti wagas at bunga ken napudno. Iti kay pamanan. Idatong mi iti gimong mi tap nagbalin ka maagimong ni Kristo iti silong ti simbahan dagiti kakaruba. Ikumit mi di bagbagini as sumurot ken ni Kristo, ket sangsang kamay sakang nagdalyasan, iti dalan ti ayat, kinalinteg ken kinasanto. Ikagumaan mi dagbiag nagkakabsa, ket agbalin kam an manakman akatalek mo, karagiti naruway a parapod. Kas itigimo nagiti apostoles, na Diyosan nga ina Maria Immaculada Concepcion, sikat ni nani ang mga yan ken mangilala. Sikat ikiret ni ken mangkimin kada kami agturo ken Kristo. Tapno ti amin nga banan ken amin ni agbalinda nga lang nga ti panagyaman ti Diyos ken panagserbi iti misyon na. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Tumakder. Kumararag tayo. Apo iturong nakam kadi iti amin na tiyempo ken diso babaen tinaylangitan na pannilaw mo. Ipaay mo kadi tabigbigyan mi ti kaadda ni Kristo iti daytoy a Eucharistia. Ket mapasodi ti panangipateg ken panagayat mi ken ka. Gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Kas pag-amo tayo kakabsat ng kinasantuan nga misa ket isuy kang atuan nga kita at panagdaydayaw. Rumpe nga ron nga tunggal sumrenta iti simbahan, may palagip kumakanayon kada tayo, kati simbahan ket balay ti Apo, Diyos ken lugar nga pagkararagan. May sa lugar anasantuan. Rumpe nga ron marespetan ti balay ti Apo, may pakita dahi babaen day panagindir kadagiti cellphones tayo. Tapno may pamaysa tayo intay panagdaydayaw iti Apo. Ken itintay panagbado, wenno panangarwat iti disente ang may kanatad iti matang ti Apo. Agyaman kami iti pagkarasyon. Awag ti kasalan. Ni Vicente Cabanyero, anak ng Vicente Cabanyero, ken Isabel Barreros, at tagabanggit kaya't nakikalaisan ni Rona May Velasco, anak ng Rolete Velasco, ken Andertina Baggaw at taga-Garela Pitigan. Petsa ti kasar, January 24, 2024. Ni Mark Jerome Kumilang, anak ng Mario Kumilang, ken Maribel Bornas Bunsaan, at tagalaskig Pidigan. Kaya't may kalaysan ni Charmaine Patiñas, anak na Avelino Bunsaan, ken Estela Bunsaan, at tagamabuntot Langiden. Petsa ti kasar, January 27, 2024. Lugar ang pagkasaran, St. Joseph Paris, Langiden, Abra. Awan iti meeting iti Paris Pastoral Council ita a Domingo. Iti dagok ti pledge iti bulan iti December ket 49,380 pesos. Intayo yaman iti couples pro prize nga nangidaul iti panagkanta ken nag-sponsor ita nga bigat. Thank you very much. Ket tayo met agyaman iti pamilya nga nagidaton iti misa tayo itatang bigat. Thank you very much. Tumakder tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumamit ken ka.
agtamed kayo, tawaten nyo ti bendisyon ti Apo, ita nga panakay parangarang ni Kristo iti sangalubungan. Ti Diyos, anang yaon kada kayo iti sipnget, ket inayaban na kayo iti nakaskas daaw alawag na, ibukbuk na kumaasi aayat kada kayo ti bendisyon na, ket pasingkedan na dagita puso yu, iti sidong ti pamati inanama ken aya. Amen. Pagbalinan na kay kumaasilaw kadagiti kakabsatyo, yan tangay napudno kayo apasurot ni Kristo, ngay tangal daw, nagranyag tilawag na iti sipnget. Amen. Sapay kuma, takalpasan dayto yabiyag, makadanon kayto iti ari a binirbirok dagiti magos, babaen tay bituen, ken iti naindaklan aragsak ni Kristo nga Apo, isu asilaw a nagtaod iti silaw. Amen. Bendisyonan na kayo, timan na kabalin, amin na Diyos, iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Naidatonen ti na santo na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo, Diyos.